Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri bugün iyünniñ altısı, çarşenbe künü. İsveçreniñ ükümeti Ukrainanıñ şarqında cenkten zarar körgenlerge 2000 million franktan ziyade gumanitar yardım etecek. Bu aqta Vaqtınca işğal etilgen territoriyalar boyunca nazirliginiñ matbuat hızmeti bildire. Cümleden, 1700 ton himiyeviy reagentler Donetsk filtrleme stantsiyasınıñ suvunı arıtıluvı içün berilecek, Donetsk ve Lugansk vilâyetleriniñ tibbiyet müessiseleri ise İsveçre ükümetinden ilâc alacaqlar. Yardımnı 65 yük maşnasınen ketirilecek. Ukrainağa resmiy ziyaretinen Lihtenşteyn Prinsliginiñ şahzadesi Alois keldi. O endi Ukrainanıñ prezidentinen Petro Poroşenkonen resmiy şekilde körüşti. Devlet başınıñ matbuat hızmeti bildirgenine köre, aytışmalar vaqtında siyasiy dialognıñ faalleştirüvi, Ukrainanıñ suvereniteti ve topraq bütünligine qol tutuv, ticariy-iqtisadiy işbirlik kibi sualler muzakere etildi. Memleketler arasında diplomatik alâqalarnıñ tesbit etüvinden soñ bu şerefli Lihtenşteyn temsilcisiniñ birinci ziyareti edi. Roman Suşçenkonıñ imayesi mahkeme qararını temyiz etti. Casuslıqta qabaatlanğan Ukrainanıñ siyasiy mabüsi 12 yıllıq qattı nizam koloniyasına maküm etildi. Jurnalistniñ advokatı Rusiye Federatsiyasınıñ Yuqarı mahkemesine istinaf etti. Çıqarılğan ükümge qarşı öz şikâyetini Roman Suşçenko da berdi. Bu aqta UATVge berilgen tefsirinde ukrain mabüsiniñ imayecisi Mark Feygin bildirdi. Priznal vinu, potreboval. Mahkemeniñ grafigi boyunca bu işniñ Yuqarı mahkemede baqıluv yarım yılda uzatıla bile. Bu bizge bağlı degil. Onıñ içün biz üküm çıqarılğan soñ on künlük müddet içine yetiştirmek kerek edik. Neni biz yaptıq. Şimdi Roman Suşçenkonıñ şikâyeti Yuqarı mahkemege Moskva devlet mahkemesi Lefortovo apishanesinden berildi. Yarın mahkeme ükmüni talısınen alğan soñ öz şikâyetimni berecem. Er alda müddetniñ aqımı toqtatılğan ve apellâtsion şikâyeti endi bar. Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımda iyünniñ altısında yañı tintüv areketleri olıp keçti. Rusiye quvetçilerinen bir insan yaqalandı. Bunı Qırım birdemligi cemaat teşkilâtı bildire. Bildirüvge köre, tintüv areketleri sabadan Eski Qırımda olıp keçe. Tintüv olıp keçken yerge avtozak alıp barıldı. O yerde Rusiye quvetçileriniñ vekilleri ediler. Ev sakinini quvetçiler alıp ketti. Öz közünen körgenlerniñ sözlerinden yaqalanğan insannı ekstremizmde qabaatlaylar. Qırım birdemligi teşkilâtınıñ Facebook saifesinde Bu vaqia bildirile. Tutuqlanğanınıñ şarqısı aqqında bir türlü malümat bildirilmey. Ukraina Rusiyege qarşı eki konventsiyanıñ bozuvı boyunca tamamlanğan davanı berecek, hususan terrorizmge para berilüvi ve ırq diskriminatsiya boyunca. Bu aqta Ukrainanıñ Tış işler naziri Harkovda regional aliy oquv yurtlarınıñ studentleri qarşısında öz çıqışuvında bildirdi. Evel Pavel Klimkin çeşit memleketlerde öz zenaatdaşlarına Kremlge qarşı sıqıştırılmalarnı quvetleştirmek muracaatınen mektüpler yolladı. Ukrainanıñ episi siyasiy mabüslerini azat etilmesi içün, olarnıñ arasında açlıqnı ilân etken Vladimir Baluh, Oleg Sentsov ve Aleksandr Kolçenko. Amerika prezidenti Donald Trampnıñ ve Şimaliy Koreya yetekçisi Kim Çen In Singapurda körüşecekler. İyünniñ on ekisinde yerli vaqıtqa köre saba saat doquzda. Bunı bazarertesi künü brifingde Aq Evniñ matbuat kâtibi Sara Sanders bildirdi. Bu körüşüvde Washingtonnıñ esas maqsadı, Koreya yarımadasınıñ tam özek silâsızluvına israr etmek. Mütehassıslarnıñ sözlerine köre, Singapur, Amerika, Şimaliy Koreya sammiti içün eñ kelişken yerdir. Şeer bir çoq kere diplomatik merkez olğan edi, anda çeşit yetekçilerniñ yüksek seviyeli körüşüvleri keçirile edi. Prezident sammitine azırlıq körmektemiz. Prezidentniñ er kün milliy havfsızlıq meseleleri boyunca keñeşçiler taqımı ile Şimaliy Koreya boyunca brifinglerni keçirgeni aqqında ayta bilem. Singapur, Cenübiy-Şarqiy Asiyanıñ iqtisasiy merkezi. Mında dünya eñ büyük limanlarından biri, eñ canlı ava limanlarından biri yerleşe. Şimdi o kene bir diplomatik merkezge çevirile. Aynı mında doqsanıncı seneleri Qıtay ve Tayvan arasında ilk muzakereler keçirildi. Ukrainada ukrain tiliniñ on yıllığı başlandı. Munasip fermannı Petro Poroşenko İvano-Frankivsk vilâyeti mektepleriniñ birinde keçken afta imzaladı. Prezident qayd etkeni kibi, ukrain tilini qorumaq kerek. Til, milletni birleştirecek, inkişafnı temin etecek esas şeydir. Ukrain tiliniñ devlet statusını er angi saada pekitmek kerek. Bu, milliy medeniyetiniñ inkişafına ve dünyağa bütünleşüvine imkân yaratacaq, dep qayd etti prezident. Ukraina aliy oquv yurtlarında Donetsk ve Lugansknıñ işğal etilgen territoriyaları, cebe yanındaki territoriyalar ve Qırım mezunları içün merkezler çalışıp başladı. 35 oquv yurtunda Donbass, Ukraina, Qırım, Ukraina tasil merkezlerinde sadeleştirilgen ketişat boyunca universitetlerge kirmege istegenler ile mesleatlar keçirile, vesiqaları qabul etile, imtianlar teşkil oluna, Bunıñ ile olarğa oqumağa istegen şeerlerine barıp çıqmağa ve anda yerleşmege yardım eteler. Donbass ve Qırım mezunlarınıñ ukrain mektep attestatı ya da ZNO şeadetnamesi olmasa bile, ukrain oquv yurtuna kire bile. Qırımlılar içün bücet yerlerine kvotalar berile. Bu sene mezunları universitetlerge muracaatta bulunıp, oquv yurtlarına kirüvge azırla bile. 35 merkezimiz bar. Esas şeerler, Dnipr, Lviv, Kyiv, Harkiv, Herson. Raqamlar aqqında aytacaq olsaq, eki yıl evelsi mezunlarnıñ bu kategoriyasına bir buçuq biñ yer, bıltır 2000 yer ayırılağan edi. Bu sene ondan az olmaz. We already had several calls. Bugün muracaat ete ediler, esasnen telefon bağları. Teşkiliy meseleler boyunca telefon eteler, zaruriy vesiqalar, imtianlar aqqında. Zaruriy vesiqalar olmasa, nasıl kirmege mümkün olğanı aqqında soraylar. Soñra ise kiriş kampaniyasınıñ aktiv zamanı başlanacaq. 20 yıl evelsi o Atlantik okeannı yaldap keçti. Endi Tınç okeannı yaldap keçkenlerden birinci olmağa niyetinde. Rekord yaldavnı fransız Ben Lekont Yaponiya yalısından başladı. Bir qaç aydan soñ San-Frantsisko şeerinde seyaatını bitirmege planlaştıra. Öz rekord ile yaldayıcı okeanlarınıñ bulaşuvına diqqatını celp etmege istey. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Yaponiyadan San-Frantsiskoğace 9100 kilometr. Aynı böyle mesafeni yaldayıcı Ben Lekont Tınç okeannı yaldap keçkenlerinden birinci olmağa niyetlendi. Sportçı künde sekiz saat yaldamağa niyet ete. Seyaat devamında onı yahtada taqım refaqat etecek, anda yaldayıcınıñ aşamağa ve raatlanmağa imkânı olacaq. Şimdi pek çoq şey olıp keçe, ve bunı sözlernen tarif etmek qıyın. Men pek eyecanlanam. İçimni duyğular toldura. Büyük yaldavnı sabırsızlıqnen bekleyim. 20 yıl evelsi fransız böyle Atlantik okeannı yaldap keçti. O vaqıt 73 künde 6000 kilometrden ziyade mesafeni keçti. Yañı yaldav ile Lekont dünya okeannıñ bulaşuvına diqqatını celp etmege istey. Yol devamında o, biñge yaqın suv nümünelerini toplaycaq. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!